buli musoga gaisano tweyagale kuba mama wa busoga oyo twamufunye abe mayuge mulagaisano mukole tweyagale kuba mama wa busoga. Thank you. Akubinga kuanjira eksikale weraba isasiriko abugozi Uganda tanika boy namulaga buli kakuduna mwenda okuva kubigere paka ku mutwe neto na buli kimu namuwaayo okumaliriza kale tujje obaye ideke ningoma ngalowooza teri bandona nkole yepala udaba yeah. Selector Noah. namala nakola kale yali alowooza ke bweyande katirifuna nenda yenga Yesu diyanga n'ebisiramu yeraga bano okujja kweyamba mukisa yanderulira njira era leka mbe nono afadhali kunfune kuidembe alewulira nali kweyigaisa nga mpulira nga akalirireka nsalike na kwega uno yanjunya yantamisa omukwano kale yansomesa butina kuguka mulavu sekita eno yampole kicha bana bye yankola byamala okwega yali yanfuula mugalama we nali natomera poshuwa mama mundege nfune kukwisanu kambe kunono ampa amatu otasikanga kitava mu kifo nsono nagumugemesa yamena yali musirise kendidi wampisa kumbenga yakulira mu bweitima yali alowooza ke bweyande katirifuna nenda yenga Yesu diyanga n'ebizira muyeraga kala bulana siliko ne mukono mwibanga ndi mubunota walavu nkamiriko omukwano gwo gwennonie nsaba kumpoteganya kuba ndiwontanulwire ende omwaneke wankyusa mayilise ky'omubiri n'omutima bibandaniwe timu bibasirasi gye batudde twasimi mpulira omwoyo ke gunsirira omukagogo gumena afune ekikapu mwona atambulese leka gatone kagwake niwo wange andetereza mdalingi nze naye kyetubula ku wedingi alirwede tumingo wakewa niza mwino kabakole batya niza mwino niza mwino kabakuweeki niza mwino niza mwino kabakole batya nize mwino niza mwino kabakuweeki niza mwino kale wulira esima luti balugerera ndi kumutalika ennonwera gali kyenja tebeka iwe gwende tasindalera kale wankola ky'okufa nti nibwe buba bwire enkuluta oli bulubandi ku bredi ndaga muntu niwe pamiti oli kakwakulizo akakuliza gwempalana era wandwaze nkoboko lafuyo yakansiba nze ndikabona mululunja kukyagibwa bangi ali kunisa ndikola revenge nti okulusinga iwa maini ekikulemyeko bansale tuje ninze mwino kabakole batya ninze mwino Selector Noah. ninze mwino kale buli musoka mukono mwibango kadumbula baba ikotulaze mama busoka kale congratulations baba chawasinga waife ninze mutamani wasiliko nabokozi owe na mutumba bakometa simye bulaji wangike kusima amazima kyetuwaire ketukwandize mbaza kibuyaga aswire kale tuje ayayayanga abasoka tubaire ketulira ketukomba nga lwetukesanire tubala nga nibwe kulu munzira gwekikoba otununwire baba wangala oli musokala gesanu tweyagale kuba mama wa busoga twamufunire abemayuka mulagesanu tweyagale kuba mama wa busoga twamufunye ekiri kikwana wala buti twe natuwonya otuninirira ababaireke basekanga nesawa babeke besotinga tuli tuno mana twafunye mama original ono timu chukule wabula isaifo idyolonda kumvuwa omungane nebasekwa bamusala bakagoma mukugira museiba yole. Thank you so much, we love you dada. Salada ifo mutonzi ya danu kuire isaife yafunye omubezi gwe tubaire tunonya tuje mu maiso
Uli Musoga lage isanu tweyagale kuba mama wa Busoga. Selector Noah. Uli Musoga lage isanu tweyagale kuba mama wa Busoga. Oyo twamufunye alewulira wano kuti tulina twembere walala at least katuwewereku ekiruyi ku mutima katuzingeku buti Abasoga tuli talatibu bugubugu timulire sanda tiriyisa abati abavuka yetegereza nga Busoga werini naye abalungi ni mama ni beautiful nebaza mama Kadaga. Thank you so much Abasoga tusima byokola oli kikondo mama kanebaze kuwetakiva mama na mutambele ni ensonga ya tourism ni kwawo oli chumalale minister utinsima katikiro lata muva wala nsekere awalala ni mavumo Richard Lata alebe bale kutuberera onolweja Uli Musoga lage isanu tweyagale tumubweine tumumanye ijuviye mutenzeye abe busike wakisiginyi eranga jenfuluma ebukone ewankono mutumule kutuulire ekigulu ewangobi ebune nga tiri kubawulira abebulamoji ewazibondo n'abebukoli ewawakoli ebukabule wagabula abali kwikonero aberuke watalibwa n'abebutembewa ekyo kyaweire DJ Uli Musoga lage isanu tweyagale kuba mama wa Busoga. Oyo twamufunye abe mayuge mulage isanu mukole tweyagale kuba mama wa Busoga. Thank you.